Ҫунатлӑ ҫамрӑклӑхри шухӑ вӑхӑт. Шупашкар районӗнче пурӑнакан Симаковсен ҫемйине инҫет Казахстана илсе ҫитернӗ. Вӗсем ытти яш-кӗрӗмпе пӗрле ҫӗнӗ ҫӗрсем уҫнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Унта ӗҫлекенсем валли ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре тӑрӑшнӑ. Мария Симаковӑна, Кӳкеҫре пурӑнаканскере, Чӑваш Енре те, республика тулашӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн тӗррисемпе чун пуянлӑхне уҫать. Илем тӗнчи унӑн кашни ӗҫӗнчех палӑрать. Вӑл чӑваш культурине аталантаракансенчен, упракансенчен пӗри. Мӑшӑрӗпе Николай Кондратьевичпа пуриншӗн те чӑн-чӑн ҫемье тӗслӗхӗ. Ӗҫчен те пултаруллӑ хастарсем яланах халӑхпа пӗрле хутшӑнса пурӑннӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче те комсомол путевкипе инҫе ҫула тухса кайнӑ, ҫӗнӗ ҫӗрсем уҫма. Паллах, ун чухне вӗсем пӗр-пӗрне тупасса тӗлӗкре те тӗлленмен. Николай Кондратьевич ача ҫуртӗнче ӳснӗскер платник ӗҫне юратнӑ. Ылтӑн алӑллӑ ӑста Казахстана ҫитсен ҫурт-йӗр хӑпартма пуҫланӑ. Пӑрчӑкан пек правур Марийӑна куҫ хывнӑ. Пӗр-пӗрне тӳрех килӗштернӗ, туй кӗрлеттернӗ. Выльӑх-чӗрлӗх усрама та вӑй-хал ҫитернӗ. Йывӑр пулнӑ, чӑтнӑ ҫурӑлнӑ. Ӗҫӗ нумай пулнӑ. Сивӗ. Хӗлле хӗлсем питӗ сивӗ пулнӑ унта. Ҫил-тӑман пуҫласан тула тухмалли ҫук, курӑнмасть ним те, тӗттӗм пекех пулнӑ. Сивӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра мӗнсем перекати-поле тетпӗр, ҫавӑн пек тӗмеске пек курӑксем. Ҫитӗннӗ ҫапла вӗсем. Кӗркунне ҫавсем мӗн тӑватчӗҫ те тапранса каятчӗҫ вырӑнтан ҫил пуҫ тапратсассӑн перекати-поле теттӗмӗр вӗсене. Кӗтӳ чупнӑ пекех чупатчӗҫ уй тӑрӑх. Ҫил ҫав тери вӑйлӑ пулнӑ ҫавӑн пек. Вӑхӑт та юратакан чӗресене пӗр-пӗринчен сивӗтеймест. Вӗсем халӗ те пулни-иртнине ӑшшӑн аса илеҫҫӗ. Сунтӑхри сӑн ӳкерчӗксенче, кӑкӑр паллисенче ҫамрӑк чухнехи паттӑрлӑх саманчӗсем упранаҫҫӗ.